Oke teman-teman, kali ini saya mau menemui pemilik murai batu yang barusan juara 1 di tiket berapa tadi? 150 G24 di Subdenpom BC. Yuk kita temui. Tadi nama burung siapa Mas? Anom Yeah. dari Balung. Pemiliknya siapa Mas? Wahabi. Balung. Itu berapa lama sama ngerawat burung? 6 tahunan. 6 tahun. Sempat diternak, gagal, gak ada produksi, terus dikeluarkan lagi buat main lagi. Dibuat main lagi. Terus kondisi sekarang masih keluar masuk kandang? Enggak. Oh, Sekarang enggak. enggak. Sudah saman total saman rawat sendiri. 2 mingguan. Baru keluar kandang 2 minggu. Oh, 2 minggu sampai ambil dari kandang terus saman buat main ke sini. Oh, iya. Belum maksimal. 6 tahun. Berapa kali ngurakan berarti Mas? Di sampean? 4 atau 5, Mas. 45 itu. Terakhir juara burung ini gimana? Di Cimantul dapat terbaik. Cimantul Festival terbaik minggu kemarin. Minggu kemarin. Pas launching Cimantul itu. Oh, yang hari Minggu. Iya, hari. Ini sejarahnya dari mana? Ini dapat di Banyuwangi. Dapat dari Banyuwangi. Informasinya dapat dari teman apa memang langsung dipantau? Teman. Dari teman dulu. Ini dapatnya berapa dulu Mas? Murah dulu, Mas. Dapatnya murah. Nah, ini masih belum stabil karena kan baru keluar dari kandang, Mas. Jadi ini ceritanya burung kandang. Iya. Sekarang dibuat main. Oke. Selama di kandang ada hasil nggak Mas? Belum hasil sama sekali. Belum hasil sama sekali. Jadi dicoba ke lapangan. Enggak ngisi atau gimana Mas? Enggak ngisi. Oh, enggak ngisi. Enggak ngisi. Tidak ngisi berarti ya memang. Dulu main Mas, main terusan udah dapat nama, baru masukkan kandang. Dimasukkan kandang, enggak ada ngisi, dikeluarin lagi deh. Akhirnya terus ikut lomba ini. Nggih. Ini penampilan yang keberapa Mas? Kalau boleh tahu? Kedua. Penampilan kedua. Yang pertama di Cimantul. Cimantul itu. Yang kedua di Subdenpom. Nggih. Kalau dari penampilan burungnya ini Mas, evaluasinya apa? Kurang ngotot Mas. Kurang otot. Itu tadi masih kurang ngotot Mas. Nggih. Ada ngetemnya sedikit tadi Mas. Biasanya kalau kan burung ini kurang otot gitu Iya. ya. Hal apa yang sampai lakukan biasanya untuk meningkatkan kinerja burungnya ini? Di sauna sih Mas. Di sauna. Di sauna di lokasi. Nggih. Tadi sempat di sauna enggak? Sempat. Tapi masih belum meningkat gitu. Nggih. Selain dari sauna mungkin ada faktor lain Mas? Enggak ada sih. Enggak ada. Tapi main umbar ini. Main umbar 3 hari full. Mulai pagi sampai sore. Pagi sore. Ketemu sore full selama 3 hari ini. Nggih. Tanpa jemur itu Mas ya. Tambah semua. Oh, tambah jemur. Berarti ini burung mainnya jemur di lapangan kok ya? Nggih. Waktu main ini ya Mas ya. Nah, ngomong-ngomong ini. Rencana kan ada dijual ya? Iya. Minta tadi kalau enggak salah dengar 70. Iya. Itu 70 boleh kurang apa enggak? Kurang dikit lah Mas. Ya kurang dikit ke 65 lah. Apa 60? Arah-arah itu ya Mas. Nggih. Kalau misal nanti ada yang lawan pasti dijual arah-arah itu ya. Nggih. Oke Mas, terima kasih banyak atas waktunya. Nanti minta izin videonya saya tampilkan di YouTube. Siap.
peternakan terlalu Banyuwangi.